Sabado nga adlaw, nagpatigayon ang Ombudsman Visayas kang Operation Red Plate sa banwa kang San Jose. Sangka task force nga ginabug-usan kang Commission on Audit, Civil Service Commission, Land Transportation Office, Philippine Information Agency, kag Philippine National Police. Dya nga programa amo ang pagtutok kang mga sarakyan kang gobyerno nga wara ginagamit kang sakto kag iligal nga operasyon. Sa banwa kang San Jose, pira ka mga sarakyan ang naispatan kang grupo, amo ang sarakyan kang DPWH, DENR, ambulansya kang Tibiao, kag wara man ginpalampas ang sarakyan ni Mayor Orchid Fornier kang Tobias Fornier nga tana mismo nakasakay. Ang pira ka mga sarakyan may ginpakita man nga mga papeles pareho kang trip ticket, travel order, kag mga official functions. Sa gihapon ipadalum dya sa imbestigasyon kang Ombudsman kon bala sakto ang mga papeles nga ginpakita nanda sa mga operatiba. Para sa Ko Patrol, Peter Saldivar.